bà មានប្រតិកម្មពីអាដាមខៀវកញ្ញារិទ្ធរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងព័ត៌មានផងដែរថាល្អអីល្អយ៉ាងនេះកូននរណាទេលោកស្រុតមិនចឹងបាទបាទមិនដឹងថាប្អូនហ្នឹងបាទយ៉ាងម៉េចយ៉ាងណាទេកំភ្លើងរបស់ប្អូនបានមកពីណាបានមកពីណីទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែចង់ជម្រាបថាសកម្មភាពរបស់ប្អូននេះគឺពិតជាក្លាហានបាទគឺពិតជាក្លាហានហើយភាពក្លាហានរបស់ប្អូននេះគឺមិនអាចគេចផុតពីសំឡាញ់ច្បាប់បាទសំឡាញ់ច្បាប់បានទេអូនណាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាមានពេលណាទំនេរពេលអីអញ្ចឹងទៅប្អូនទៅរកការសិក្សាឬរកការងារធ្វើវាដូចជាអត់ខាតអត់ខាតប្រយោជន៍ខ្លួនឯងអត់ខាតប្រយោជន៍ក្រុមគ្រួសារទេប៉ុន្តែដល់ពេលប្អូនមកសំញែងចេះប្អូនណាប្រទេសមានច្បាប់ណាប្អូនអញ្ចឹងសូមស្ដាប់នៅភាសារបស់ប្អូនប្រុសថាគាត់លើកពីណាកំហឹងគាត់ជាមួយនឹងនរណាគេបាទស្រាប់ភាសារបស់ប្អូនស្អើតម្លៃគាត់ទៀតបាទមកមកបាញ់អត់បាញ់ទេលេងមួយគូនអ្នកប្រែធានឡងកូនអ្នកប្រែហៀននៅស្រែតែអត់ដែរខ្លាចបាញ់ក្បាលណាទេម៉េចលេងហ្នឹងហា9ក៏មិនប្រកាសថាហា9ក៏ភ្លើងអន់បាញ់អត់ធូកបាលហើយដែរយល់អត់ហា1អ៊ីតូណូស្អីគេនោះចូលមកប្រែហៀអញនៅម្ដុំវងមូថ្មីហើយពួកម៉ែអាយអាតាហ៊ានហ្នឹងមកពឹងវាមកមកបាញ់អត់បាញ់ទេលេងមួយគូនអ្នកប្រែហ៊ានឡងគូនអ្នកប្រែហ៊ាននៅស្រែតែអត់ដែរខ្លាចបាញ់ក្បាលណាទេម៉េចលេងហ្នឹងហា9ក៏មិនប្រកាសថាហា9ក៏ភ្លើងអន់បាញ់អត់ធូកបាលហើយដែរយល់អត់ហា1អ៊ីតូណូស្អីគេនោះចូលមកប្រែហៀអញនៅម្ដុំវងមូថ្មីហើយពួកម៉ែអាយអាតាហៀនហ្នឹងមកពឹងវាមកបាញ់អត់បាញ់ទេលេងមួយគូនអ្នកប្រែហៀឡងគូនអ្នកប្រែហៀនៅស្រែតែអត់ដែរខ្លាចបាញ់ក្បាលណាទេម៉េចលេងហ្នឹងហា9ក៏មិនប្រកាសថាហា9ក៏ភ្លើងអន់បាញ់អត់ធូកបាលហើយដែរយល់អត់ហា1អ៊ីតូណូស្អីគេនោះចូលមកប្រែអញ្ចឹងប្អូនប្រុសម្នាក់ដែលឈ្មោះថាអ៊ីតូណូហ្នឹងមានបានលឺសាររបស់ប្អូនប្រុសម្នាក់នេះអត់បាទនេះគេហៅថាសម័យសង្គមយុវវ័យសម័យថ្មីលោករតនាបើសិនជាមិនបានលឺសាររបស់ប្អូនប្រុសម្នាក់ដែលបានលឺឡើងថានៅរវងមូព្រះវិហារអញ្ចឹងលោកស្រុតណាមិនចាំរវងមូថ្មីមានបងប្អូនណានៅខាងព្រះវិហារស្គាល់រវងមូថ្មីអត់ហើយបើសិនជាប្អូនអ៊ីតូណូមិនបានលឺសារទេខ្ញុំបាត់ផ្សាយឲ្យប្អូនអ៊ីតូណូឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នផងខណៈដែលនេះលោកម្ចាស់ម្នាក់នេះគាត់មានកំភ្លើងសត្វ2ដើម3ដើមអីអញ្ចឹងយ៉ាងម៉េចទៅលោកស្រូនតាក់ទងជាមួយបញ្ហាកំភ្លើងនេះបាទតាមពិតទៅយើងស្ដាប់ប្រសាសន៍របស់គាត់និយាយប្រសាសន៍របស់គាត់ហ្មងទេគឺមានន័យថាគាត់កំពុងតែមានបញ្ហាជាមួយដៃគូភាពគីមកខាងទៀតឈ្មោះអ៊ីតូណូហើយលឺថាខាងអ៊ីតូណូហ្នឹងគូគេមានដៃគូគេជាទាហានណាស់ទាហានដូចគ្នាបាទប្រហែលជាគេមុននឹងហ៊ានអួតកំភ្លើងចឹងប្រហែលជាខាងហ្នឹងគេអួតទេមិត្តភក្តិគេជាទាហានខ្លាំងខាងលីកំភ្លើងចឹងណាដល់ខាងគាត់ណែបាទខាងយុវជនអ្នកនេះគេថាគាត់អីគាត់មិនធម្មតាដែរណាមិនណយដែរណាចឹងគាត់គូបង្អួតកំភ្លើងរបស់គាត់ទៅខាងភក្តីរបស់គាត់វិញបាទចឹងសូមសរសើរប្អូនដោយស្មោះខ្ញុំជាអ្នកសារព័ត៌មានប៉ុន្តែសូមសរសើរប្អូនមានឆន្ទៈខ្ពស់ស្មារតីមឹងម៉ាត់ក្លាហានដែលហ៊ានបង្ហាញកំភ្លើងគំរាមដល់ដៃគូមកខាងទៀតជាសាធារណៈបង្ហោះតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយអូនពុតជាហ៊ានក្នុងការឌឺទៅកាន់សមត្ថកិច្ចនៅខាងខេត្តព្រះវិហារពុតប្រកាសមែនចឹងប្រហែលជាប្អូនមិនទុក
บองบองสมัติกิจในคางคายแพร่เพียขนมกรอไซพในระบบโอนเตือรือบานจีบโอนเฮียนบองไฮในกับเพลิงแบบนี้หรือกับโอนเกิดท่าบองบองสมัติกิจในคายแพร่เพียนั้นเหมือนมีสมัติเพียบรอบโอนหรือก็อย่างไหน บ่าหรือกูกระทาพายเจียกอดมีนขนมท้องบ่าขนมกระคลังเจียงสมัติกิจอีรูโกอย่างไม่บ่ายิงกูเหมือนดังได้ทำแต่อยู่จนเนี่ยนี่กอดเตยเจียจวบสักเชียมเอาไว้ดูกูมีนเอาไว้บ่าเปียปอนเอาไว้จนนังบ่าจนนังคางมันเตยบ่ามันเตยมีนอำนาจมีนไอจังเตยรวยมือเตยวิทากอดทหารกอดเหียนบ่าจังโอนเพื่อนจัง โอนช่องประมาทดอลบุกกลได้โอนช่องรบเรื่องคือโอนอีเตโนมันตายปนังเทโอนช่องประมาทดอลการเงียบบอสมาตะกี้รื้อก็อย่างไม่ถ้ามันมีสมาตะเพียบรบโอนโอนคลาฮันช่องสกอร์หรือตรงสกาแก้วรื้อก็อย่างน่ะบ่าสำคัญคือกดปากกาทาอาจจะจูบเนี่ยบ้านเลยมันดงบวงบูทำไม บาดโอนขมายนะบาดตายโอนบางหางเพียบคลาหานทางกําเพลิงระบบโอนอาจจุ่มลูกบาลแน่สับบุญบาดตายจิกกูกรระบบโอนบาดบางครั้งชุกนี่เหมาเนี่ยตรองจุ่มน้อยเนี่ยตรงวงมูทำไมอย่างเช่นนี้บาดจังเตะตรงชิมวยน้ำฟันหากําเพลิงได้ขยมบานดังตัวใบจิกขยมจีเนซาปอร์เมียนกับขยมอาจบานจุลคลา แต่ตัวชิมวยนั้นชุบปากในการปลาปลากับเพลิงได้สมัยบองบองเตี้ยนลูกสรนั่นยังคือบองเตี้ยนะยังคือกอดมันเซอร์เจียปลากับเพลิงโตเต้คือกอดอาจมีเซตปลากับเพลิงแหวนปลาเพลิงแหวนเพลิงทองมายังจะอากาศบอดเองจังเต๋อช่างสำหรับโอนได้บองฮางในกับเพลิงบัดอากาศกาใส่บุญจังหวะนะบัด กําเพลิงใครมาบัดมาหาผมบุญนี่บัดตามกําเพลิงดังนั้นบ่กําเพลิงโอนโยปีอบปุกระบบโอนนั้นคืออบปุกนั้นก็เพื่อการมันโตใหญ่ปีพรัวกาปลากําเพลิงใครนี่ตัวแต่เนี้ยมีนตะร้อนระสะยังบัดจิเมย์ได้บอกผมยิ่งมันเตรียมสมัติบ้านสะใบสะบูนได้ช่างลูกศรนั้นอัดปลากําเพลิงใครบ้านหรือก็เชียร์สถาบันไปอำนาจมวยจัง โอนตรกึดปิจารณาทาบัดสั้นจีโอนโยกับเพลิงบางฮันดอลซาเทียนะจนช่างเนี่ยเนี่ยแต่มีนปัญหาหน้าโอนมันแม่นจีโอนตีเนี่ยแต่มีนปัญหาโอนน้อมตั้งอุปกรณ์บอโอนนั่งจอลเปียปอนชิมวยหนึ่งเรื่องนั่งแต่งออกเนี่ยมีนเรื่องจังปีนั่นลูกสนมันแม่แต่มีนเรื่องนั่งมวยอุปกรณ์ได้ชิ้นเนี่ยมีนสัตว์ปลาปลากับเพลิงอัดมีนเรื่องไอ้เต้คือมีนตั้งปี บ่าตราหาวกรวยสัตว์การกับอาวุธคือตรงนั้นบ่ามันอาจถ้าปกกฎมีสัตว์การกับเพลิงหายมันอาจตีเอาไอโกนกวาดการบานมันอาจมีฉบับจังดีบ่าหายบัตรสัญเชียกวาดเฮียนยกกับเพลิงปกกฎตึกปลาปลาคอจับจังคือโจนสมนันจะบาปหายจังกับเพลิงกับปลาปลาอย่างไรกับปลาปลากับเพลิงคือดับใบ การเปียประชีพประวัติบ่าส่งสัตว์ส่งสัตว์เฉียดสวัสดิ์เพียรระบบบองปองประชีพประวัติหรือก็การปราบปรากับเพลิงบ่งกราบแต่เลือดชนนามวยได้ยี่ยี่บ่งพลายส่งสัตว์ระบบสังคมยังเมียนตัวเนตีอาจปราบปรากับเพลิงบ้านปัญใต้กับเพลิงมันอายโยกมากับเรียมเนี่ยดอกไต้ตามประพรมซับไซน์ทั้งบ้านเต้สุดสนบ้าอันนี้หากับเพลิงก็มันอายโยก ปัญญาอินกลายพักซีบานได้ช่างพระองค์เทวช่างอภกวัดมินโตอย่างไรหรือชอบแปะปอนอย่างไรตกอวุตตกอวุตนะหรือสนมันบัดมันมาล้อหรือก็ตกอวุตบัดไฟประแห่ดำใบอโกนึงยกเตอร์มังกรจีระบุสนามเตอร์กลุ่มเรียมดอนแหลนามเนี่ย แน่เอาปุ๊กจบได้เอาปุ๊กจบตัวได้ไอ้จำนายไอ้ก้นนะไอ้คืนท่าบ่งก้อบ้อนละมือกลุ่มเรียมกลุ่มไฮน์ดาวสันดาซอกแน่ดอกใจแน่ส่วนขยันจังคือเมียนตั้งปีนับโอนจังส่งไอ้โอนเกิดปีชาละนาลางเว้นโอนช่องบังฮันเกจังไอ้ช่างก็น่าปันตายชอบเหมือนชอบแต่ยืดนั่นนับโอนนะ
hai mạch ở dụ chớn thế ở dụ thường của môi đóng bước nhau mơ này ai của môi bằng đóng xuân mà đấy tung năng tung của môi đóng bằng đóng vui bằng năng bà trâm của môi bằng đóng đấy bà ôn ai bà nạp ôn nè bà nguyên tham nâu vui chiêm rêu rì chiêm rêu chẳng bà sân chia bục bà đai còn bà đai bà đáo tiết tờ bà ôn năng bà còn hiền tập bát hạt bạc là hàn tập bát hạt chẳng sao cái đấy xong xong lên ôn mà sao thế nó còn tha là khi nhóm chơi tay dây bắt ọt nơi phò tang chạy sai chun bom bom chìm rồi anh hiền anh đang mà đông vùng mu thay mày hai phụ mày à tại hiền đang mau bưng viên mau mở mặt ba nhạt ba này lên với cô nẹp ra hiền lò cô nẹp ra hiền này sai ta đại khai những bánh bà nà đi mấy mê nhỉ ha buồn comment bắt cóc ha ha buồn gặp lưng ăn ba nhặt thuốc ba lại đây rồi à muôi itono sẽ cái nội chỗ máu kẹo hìa anh đang mà đông vùng mu thay hai phụ mày à tại hiền đang mau bưng viên mau mở mặt ba nhạc ba này lên với cô nẹp ra hiền lò cô nẹp ra hiền này sai ta đại khai những bánh bà nà đi mấy mê nhỉ ha buồn comment bắt cóc ha ha buồn gặp lưng ăn ba nhạc thuốc ba lại đây rồi à muôi itono sẽ cái nội chỗ máu kẹo hìa anh đang mà đông vùng mu thay hai phụ mày à tại hiền đang mau bưng viên mau chân sốm ép bong văn đây thả câu nè kẹo về hìa tạt tạt á tạt khang á câu nè bong kẹo về hìa chân đi và dương kết tha ưu thế hoa luôn rồi bà và xem chị ở cái muôi đi câu cho cái bấy nè bà con chắc là sự rồi thom mà đa hai lục rất là thom nó được khám phá hiếp thì chắc là cứ sắp bố thể hiện đó sắp bố thể hiện bà miền tâm biệt thể hiện câu thể hiện bà hay còn này thì đừng câu thể hiện được cô giang mạch đá cô dương mình đang đây bà chẳng miền ở rút thọt môi đài miền bụng bà trông càng yên bao nhiêu mang khát khom xoay như rộng nâng tật tu tẹo lấy coi chỉ trả ăn phí xa cả rây dương bà trăm phá hiếp à khao rồi bọc ôm bà cứ chết thể hiện bà chẳng bà sân chịp ôn chết thể hiện ngon ngon tiệt à, tiệt luôn, ngon thản che, đi còn đã bao phôm chiêu là ngon thế, toa tai cầm rắt thả mê thể hiện cho, từ miền sắt prá nấu cầm lưng lấy, bàn tay con thể hiện prá ai prá trăm tay bạn a cá được sơn cầm lưng về như chẳng mỏng, mà cho bắp dương mình đang đái của thả dương mưa cầm lấy mưa vây bao quát đôi chân được không mấy tiệt tái quát đi thả trồ thua thể hiện á, à mình đang thả dương mạnh đại và chẳng bà sân dịp ôn miên sất nơi ca pra pra nơi cầm lương khlay đi men nhưng mà đang tập ôn xạ bà mang trong còn đang nói là sao tại khơi nơi rút phía bà bà ôn chuyện thể hiện tiền anh chẳng á bà khlay bà ôn thua cao là o thua cài thơ mê khơi nhìn là ông ta bà nơi cầm lương can cầm lương ấy tớ chẳng mình mẹn tô tà muối được xuân tô tà muối thuê chạy đọc bằng trừ hát ấy bàn chạy nhóm lương lang chun bà chìa bà rõ thà tô muối thuê chạy đọc môn năng thác lơ bà cô cầm lương ở dương bà bà kì bàn sốt nở mê tênh nâng xe mẹp dương thác cầm lương bà bà khăn nông cả lạ tế xạ nà bà sử dụng màn ai bà bà khăn nông cả lạ tế xạ nà hơi miên kênh sân dạ miên kênh sân dạ nhàng mách bà thư khô nhàng mách chăng bà sân chỉ dương chia tha ban xa mát tắc cách chia tỷ hiên chia bà lì dùng vô cầm phương màu và cầm riêng cầm hai anh kia màu xung ngay đầy cù sẽ trời dân mà khi nông bà phong sắp xa dưới xa thì ra nạn đang ta dưới miên tô bà phần à chẳng cầm ai khám anh mà nè bạn còn ăn luôn thả ác miên cầm phương rư cầm phương vô bìa bông ở đây rồi bỏ con ai cầm riêng kê ta sẵn chất rư co bạn mưa nghe từ lương cách ca nghe rồi bỏ bông bông bà lý khám phèo mà hìa tao sẽ thua ca nóng ôi lọ cơm ai bây giờ bớt lục record mình xem bà đôi chia tông mi chia bà cô quạt bàn của mình đang thanh đời không ai sót miền say nâng cục phần đang thở hơi
xong chắp bàn xâm lạch bàn này cứ thạc chỉ cầm bàn cả lực lạc bọc bông bông tí xịp chân tế hơi khêm ráng hờ của con bàn hàm ọt dùl bà ọt dùl tạm đàn dì ai biệt kì phê bà mình này ta quạt tươi tay cho mọc ra kì trong này ta đồ bóng cứ dương của bàn lực lạc biệt kì phê cả này sang các bạn tưởng sao mình nơi khác khai một tìm chơi bà thua ai cử xa rồng cử nó cứ dùng bọc luôn cử ta kì phê nó mặt chè tiếng sông bà nhưng cứ hơi bàn chì rưu một tòa bàn dương dưới cả này dù bấy đã quạt cảm gặp lưỡng út xâm nháy từ lưu đầy cụ sử trần bà chẳng ổn và hai chi mơ xa lên ổn nhầm chưa chết tháp ổn và hai chi mơ xa từ lưu chùm niên như rồi bọt xa mặt tạc cách hơi rưu cỏ dạng ná bàn dịp ổn hiên khla hán bằng hai nơi cầm lưỡng bằng hai nơi khai rồi bọt ổn bằng hai nơi chùm nói cho rồi bọt ổn thập ôn nơi chùm nói nha khi nhầm bảo Facebook chân không miên xa mặt tạc cách ná ách rốt khi nhầm khơi tì bà ta ôn bà hai chỉ kết khẩu hỏi thà tao miên mà nụ bà mà nè đại trời bàn krom bà lì bà chai kết tế krom chùm điên nhưng rốt khơi tam bà bọn Facebook nà bà ôn bà sử dụng nàng chân trời hỏi bà bà kết thơ bà ôn kết thơ tàm bà plet tế bà ôn nà kìa rốt ở khơi tàm bà đòn bạn ta phải khá là dương môn ở rôn tu bằng đáy tắc tương ổ tê ai phá ôn đang kết mà phát lạc sử dụng bà trời nè chứ cùng hăng rồi bác ôn mà phát ôn chẳng đưa đoàn tới lơ phía kì mà kháng tiết này kê bàn bằng hành sách đông đã phá ôn chăng phá ôn chăng bằng hành sách đông đã kê với hình chăng á nè bà chăng ai chỉ ca khăn ai chỉ ca bạn cung cuốn rồi bọc ôn tất cả phía kì mà khang thiết tay giang na cái đôi xong mà ôn kết bị cha là na lòng vinh bảo sân chi cặp lương đi chi cặp lương rồi bọc bốc dương cùng nó một bốc dương này miên mình đừng ấy xong bà miên đây thay thân ô đại kia group đại kia ao lùm tôn tha lục bùm nét lăng nó không ông cặp phim nó không năng cu quạt này nom ru co đã vì nay tôi lô con trai rồi bà con nó bạn tăng răng à bạn ta nghĩa mà mưa câu rồi bà con vẫn cứ bạn sẽ cầm ai kia tết điên tôi lừa bốc dương là ổn bảo dương bán chia chui ấy mà là o tất cả là bốc rồi còn riêng sau tết công ai tất kết điên dương này đi là bốc dương này sao thì dương một số một trận bà ta công ai ta đòi xa ta mùi trai bà mình bán cật cù vậy chẳng ấy vừa rồi bốc con bà ta chia một tay mũi đá bà cứ miền bảy hà bà cầm áo miền bảy hà đo bộ con đôi chia sai đôi chia cầm được không bông bông tuyết chân quạt của bạn cầm bông á chạy tàu tình năng bà chạy tàu tình năng cứ mà lo thì mà lo bà chân đập bê đẹp ôn thôi chân đẹp ôn pro kê ở tha ôn xa là chiến chẳng thế kê tha mau bây giờ bốc mình che print phần đại ôn nè ôn khơi nhé ôn khi ô tô mà tết bao bao một chiếc bớt kia bẩn tô kia đi con từ lừa bốc ra bao bao đi lục xuân chẳng bà rư cặp ôn chẳng ai kia để giấy thà bốc chẳng mấy con chẳng rư cả chẳng mấy con chẳng đi chia xa đó dụ về chôn dụ về tây xây thiên hai tây man chỉ dương lương dầu po làm miên đi một chùm riệp đó bao bao một chiếc bớt để xa tay còn long tới còn miên rương chỉ ra hơn dụ và chôn dụ và tay nó bao dưỡng quất bằng hai cầm phơi uất thở buộc nó bọc luôn cài phần này mình cầm phơi chẳng chẳng ấy na thưa ở kia nó đi côn rư co bạt mình xa to chầm pua buộc nó bọc con đây thưa dụ thưa kỳ ọc phơi đồ thô xa con miên toap miên ấy thưa cũng miên con chơi chán bài chi mình anh bật đại câu nó bọc luôn mà nãy đi cứ chơi chụp nốt mũi để ôn ôn học hết tới tại kết bị chán à mình chăng ọc